Hello guys, odokké supak aku ngolu tarmane aku party lop gadung, odokké supak buluk party dém tatpolai sésin tarmane aipé mépola bulukké sin okkaila dung, odokké supak tarmane bulu édíng mépol duji bulukké lok tatpolai. Ngolukké Punsang Baikunthapur আত্মসহায়ক গোট। Punsang Baikunthapur আত্মসহায়ক গোট, ngolu silo 2 January, ngolukké mohila party na, iso Salda dolong so ngolu dopé na, aipé mupo mapala ngolu abe ko sola gan ko, manu dance wala sola soman ngolu. Silo rong si ngolu aipé mupo du. Apu do soman lai, apu mupo, Punsang Baikunthapur আত্মসহায়ক গোট na. Ngolu silo si. Iya, mépo, mépo, mépo ke sula, mépo, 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 mépo da. Sofa tu si, solu nga cur sofa da. Baikunthapur. Oh, tapi resa makan. Share bibilang, comment bibilang. Sékoi mitpanji oi. Si 2 January নতুন বছৰ কাৰণে nolukké légang ngolukké শুভেচ্ছা. 2 January solo mépola so soman pala aipé mépo dung baru. Sékoi si nei mitpanyo. Oh iya, iya, iya. Oh iya, mitpanyo namanguno, silo January semai. Lepas mitpanyo manam kowangai, January 2nd so. Lekot mana kowangai, semempol dulayai. Iya, iya, jabor bata galam guto kapil dogat pumayan dodu air so. Amapol duto soman moto kapil turiar mayan, sunong long to. Ayo. Ngolukké Punsang gutor, ngolukké ere Punsang আত্মসহায়ক gutor, ngolukké siri Gita Sungkor aipé apa mojonak bona aipé, bu mojonak bu ako moi biapong. Acha, apa nama? Acha, buna. Amya bangai, acha bulanai agorang. Acha bun mangam nyabang, acha bulanai agorang. Dayai mamangam nyabang, dayai malanai bemaira. Sayung ano, kamdek kapgelam dapang yakupa. Mana mana, silok January mapol moduna. Acha bun mangam nyabang, acha bulanai agorang. Acha bun mangam nyabang, acha bulanai agorang. Dayai mamangam nyabang, dayai malanai bemaira. Sayung ano, kapdek kapgelam dapak yakupa. Mana mana, January dogel gupak yakupa. Ayo. Aru, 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 ngolukké. Membur ko ríksudung odokké. Ajok ngolukké dolu bok jo. Kapol. Punsang Baikunthapur dok আত্মসহায়ক গোট dok secretary ngo Merbok Jore Baikunth gídung ngo. Ngolu silo January émna ngolu mépola gídung. Ngolu. Ayo bolu mamu. Aru lekon aru akon bosor. Dama mépo sakpon are bosor akon do gíla dokpa. Kare kare comment bibilang, share bibilang. Odokké ayo luken ma, appíngé tayin sula. Luken ma na, luken ma. Kare kare comment bibilang. Luken ma. so appíngé kapaipé. Odokké guys, bulukké sonamém ajjoko kapolai sa appíng so. Oi, Mising gan, Mising gan, pro, pro. Baideo bí airupé mépo sotonam bida odokké. Notun bosor, notun bosor aipé mépola ami sodun na. Odokké supak ngolu korko dopé kujung adi ramla. Notun bosor émna appíngé mépoda odokké sékosin aimang lagimangai. Odokké Mising réngam írroi. Odok